sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsway. Sa headlines kan mga baratan, National Summer Learning Camps and Remedial Classes nagpuuna sa siyudad kang Naga. Public Safety Office kang Naga may bagong patrol vehicle. National Irrigation Administration Bicol may bagong regional manager. Groundbreaking sa bagong school building para sa Julian B. Militon Elementary School. Gigibuhon sa aga. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud, Bareta. National Summer Learning Camp and Remedial Classes kan Department of Education nagpuuna sa siyudad ning Naga. Aramon taman ang kompletong details sa report ni Melvin Machado. Nagpuunang unyan ang National Summer Learning Camps and Remedial Classes kang Department of Education, partikularmente digdi sa siyudad kang Naga na may obhetong madagdagan ang kaaraman ka mga estudyante urog na sa English, Science as in Mathematics. Igwanin tulong learning camps, enhancement, consolidation as in intervention camp. Susuki Camarines Sur National High School Principal Jojo Alferez sa orihinal na disenyo kang programa Grade 7 hasta Grade 8 sana ang kabali na magpasairarom kang National Learning Camps. Alagad, pinagmarhay subot ninda sa Camarines Sur National High School na po grade 7 hasta grade 12 na ang ibali digdi. Iyo nahiling mi kay so pangangaipon niya. Kaya dahil na siya pig-limit sa grade 7 and grade 8. Sa Camarines Sur National High School Annex, inabutan kang GNN TV48 News Team ang nagkaperang grade 7 na estudyante na nagpupuon na kang sa edang klase. Ang mathematics, pinaagi sa bingo style o man iba-ibang aktibidad. Para kay Principal Alferez, sa bagong paaging ini mas madali subot ang pagtukdo sa mga estudyante kumpara si dating estilo kang classroom instruction. Ang mga estudyante asin maestra parehong nagboluntaryo na magpartisipar sa programang ini. Ang sukol kay niyo is sa first day, pag second day dapat maglaog pa si estudyante because namati niya na talagang fun-filled so activities. Bako siyang rigid. Kaya sabi mi sa mga teacher, pag ang estudyante nindo ay naglaog sa second day, gustong sabihin bakong fun-filled ang sa imong activity for the day. Kaya sabi mi, lighter lang dapat siya. Bakong araw kang regular class na rigid baga siyang masyado. Ano? Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, naglalaom si Camarines Sur National High School Principal Sulpicio Alferez na yaon sa maray nakamugtakan ang sarong babaeng estudyante kan sa indang eskwelahan na pinag-report sa PNP na nawawara poon pa kang nakalis na aldaw. Susog ki Principal Alferez, maski sinda naggigibonin paagi para mahanap subuot ang nasabing babaeng estudyante na nai-report na nawawara hastang unyan. Oo. Actually, dahil man kami ito nagpupuno na maghanap. Si latest kasudma, mayo pa talaga ning whereabouts kung yaon na sa Insoaki, ano nang nangyari. Only that may pig feed sa mong information na from the parents ata in coordination sa police na pero pag naaanggutan ng aki, naghahali sa harong. Padagos sa mga bareta, National Irrigation Administration Bicol, may bago ng regional manager. Uyang sa kuyang report. Bagong regional manager ka National Irrigation Administration Region 5 na si Engineer Gaudencio M. De Vera, opisyal nang nagtukaw sa pwesto matapos ang turnover of leadership as in oath-taking na ginibukan sa udma na pinag-preside kan Senior Deputy Administrator kaniya na si Engineer Robert C. Sugitan. Sigun ki Maria Cleofe Baraero, Public Relation Officer kaniya Bicol, haros biglaan ang pagribay nin Regional Manager matapos ang 8 bulan pa sa ng pagtukaw kan dating Acting Regional Manager na si Engineer Robert J. De La Cruz. Alagad, bako na subot sa indang bago ang pagribay-ribay nin Regional Manager. Puun taon 2020, kan paglaog kan pandemya, nagkaigwasinda nin tulong Regional Manager. Day man subot apektado kay ni ang mga programa kan sa indang opisina. Medyo may
may pagkabiglaan din si naging change of no. Pero ang sinasabi nga ni po kayo kan sa tuyang Senior Deputy Administrator na maski sa indarahonan sa tuyang mga regional manager dapat permisindang handa. Kasi talagang anytime pwedeng magkaigwaning changes sa management. Kasi kumbaga test din daayan katong duman sa leadership skills ninda na maski sa inkadarahon and tiwalaan sa tuyang Senior Deputy Administrator na dahil na din duman sa mga experiences kaning mga regional managers sa mga nag-agi na sa iba-ibang regions, they can handle it better kung maski sa inman sinda maduman. So sa muya po sa Region 5 bako na po ining bago maski pa siya paribay-ribay ning mga heads sasaro man ang policy directions saro ang sinusunod yung nga ni po yan sinasabi na maparahay itong buhay kang mga paraoma bako lang duman sa mga programa na kundi pa din duman sa mga implementation ng proyekto na dapat on time na i-deliver din sa inda. Bago magtukaw bilang regional manager digdi sa Bicol si De Vera, saro may kabangang taon man ini nagtukaw bilang regional manager sa Region 1. Para sa GNN TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Mientras tanto, pagpapakusog sa information dissemination sa paagikan media, prioridad kan bagong regional manager kan National Irrigation Administration. Ang detalye sa sakuyang report. Sa enot na aldaw na pagtukaw bilang regional manager ni Engineer Gaudencio M. De Vera kan National Irrigation Administration 5 matapos ang turnover as in oath-taking kasuudma. Sinabi ni De Vera na mawut niyang mas mapapusog ang sa indang media relations para subuot maihatod sa mga parauma ang mga tamang informasyon manunungod sa indang mga programa. Very important kasi sa amin yung media relation, no? Sa amin kasi, kahit anong gawin mong mabuting project yan, kung hindi nakakarating ng tama sa mga recipient, no? Actually, ang sinasabi ko parati, wala naman yung media kung wala yung mga farmers. So lahat ng ginagawa namin, lahat ng program namin, hindi para sa media yan. Para sa mga farmers natin, no? Mapaganda yung buhay, mapaganda yung pagtatanim, magaganda yung mapaganda yung pag-ani nila, no? So, dapat alam na kung ano yung mga proyekto. Doon sa Region 1, yan talaga yung tinutukan namin. Dapat alam nila kung ano yung mga proyekto. Prioridad man subuot kan sa iyang pagtukaw bilang regional manager, iyoan makataonin serbisyo sa mga irrigators kan man iba-ibang lokal na gobyerno digdi sa Bicol. Siring man an mapagayon ang pamumuhay kan mga parauma. Sa ating mga magsasaka, no? Sa ating mga kasama, sa mga LGUs, no? Laging bukas po yung opisina natin para sa inyo. No? Nandito kami as service provider, no? Sa mga irrigators. Ang mandate parati ng ating Pangulo, no? Yung food security. So sa amin lang, kahit makaproduce ka ng maraming food, kung hindi naman nagbabago yung buhay ng mga magsasaka, dapat pagtuunan natin na mabago rin yung quality of life. No? Kung maganda yung ani nila, dapat maganda rin yung income nila para naman may maganda yung ikabubuhay nila. No? Pare-paras tayong mag-progress, hindi lang yung mga nasa mataas, pati yung mga kasama nating farmers, mabago rin yung buhay at mag-improve yung quality of life nila. Kung paano niya yan magigibo sa iyang termino sa tuyang aaramon sa mga masunod na bulan. Para sa GNN TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, gigibuhon sa aga ang groundbreaking ceremony para sa two-story 4-classroom building kang Julian Militon Elementary School. Kabali sa pinaglalaoma na maatindir sa aktibidad si Naga City Mayor Nelson Ligacion, School Division Superintendent Susan Coliano, Principal Nil Romano Manaog asin mga konsyal kang Naga. Haloy naman nag-aagrangay si Principal Manaog kang sa indang kamugtakan na perming binabaha ang kaipuhan ang mas halangkaw na classroom para sa mga estudyante. Sa pagbabalik kang Newsbreak, sarong babae na kuang mayo na ning buhay sa Minalaba, Camarines Sur. Yan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please.
white vest over your head. Take the tape around your waist. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. This event is brought to you by Naga College Foundation, the home of the champions. Enroll now for as low as 2,000 pesos. For more details, visit www.ncf.edu.ph. Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City, and enjoy a sip of coffee and Septus meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966-486-0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Swim like a champion at NCF Training Pool. Avail their swimming lessons until the end of July at a very affordable rates. Contact Coach Joseph Tena at 0949-447-2792. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, kasado na ang mga preparasyon para sa papaabuto na Peña Francia Fiesta. Iyan ang sinabi ni Rene Gumba, Executive Director kan Public Safety Office Naga, sa ginibong press briefing kasubago kaibaan miyembros kan media. Naipaluwas na subuot ni Naga City Mayor Nelson Legacion si executive order na nag-constitute kan working committee sa manlain-lain na civic activity sa laog kan syudad. Asin si executive order na nagkekrear kan Joint Operations Center kan syudad. With that, we will immediately convene and undertake the necessary preparation and planning. Tentative, pero final na, nakaschedule po sa August 2. So, workshop nagigibuhon kang Joint Operations Center.
So kung matatandaan nindo, ini so struktura kang syudad na nagko-coordinate kang gabos na operations during the Peña Francia Fiesta. That will include security, medical, emergency, and other support services. Gabos po ini pag-uulayan sa Pizza Dos. Ang namamayo sa Joint Operations Center, ang satuyang kong arsobispo kasi ng satuyang alkalde. So the memorandum signing of all participating units and agencies will also be undertaken on August 2. Mientras tanto, ipinapasalamat man ni Rene Gumba sa lokal na gobyerno kan syudad ng Naga ang pagtaong pondo para sa kakaabot lang na tulong bagong patrol vehicles kang Public Safety Office. Ini pong tulong ini maribay duman sa tulong kang patrol car na nagrereklamo na ang motor pool ta permi na sana may raot. So, ang pagkakaiba po kaya kang satuyang patrol car sa ordinaryong behikulo kang ibang opisina. Ang ibang opisina po 8 a.m. to 5 p.m. ang operation. So aramanin doon na sa PSO 12 oras hanggang minsan nga ni lampas pa ang operation kang satuyang mga units. So importante na yaon so kinakaipuhan na logistical support. And with that, we are very thankful to the local government. Sa iba pang bareta, Regional Transport Forum and Stakeholders Consultation, ginibo kasubagong aga digdi sa syudad ni Naga. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa Regional Transport Forum and Stakeholders Consultation, imbitado kang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board ang mga alkalde hali sa manlain-lain na lokal na gobyerno sa Camarines Sur asin ibang probinsya. Obheto kay ni na makuha ang sedang pulso asin opinyon mapadapit sa jeepney modernization. Sa lado kan mga LGU kaipuan na subot na makapagsumitir kan local public transport route plan na sa mga requirements bago makapag-operar ang mga modernized jeepney. Ang topic lang naman dito is regarding sa most likely sa LPTRP, yung local public transport route plan. Kasi hindi naman actually some of the LGUs have not yet submitted their route plans. Although wala naman timeline, pero they need to submit the LPTRP dahil needed din yan ng isang LGU to once and for all fix their yung mga routes na like inter-municipality routes and intra-municipality routes. Presente man kasubagong aga ang grupo kang Philippine Black Hawk Auto Corporation daranindang demo jeepney na ang disenyo day nararayo sa traditional jeepney. Pinag-orgulyo man ni Ms. Janet Mercado, Vice President kang Philippine Black Hawk Auto Corporation, ang mga features kang sedang modernong jeepney. Ang sarong unit kaini nagkakantidad nin 2.4 million pesos. Bukas man subot ang sedang opisina sa pakipag-ulay sa mga transport cooperative. Sa traditional kasi, hindi ka pwedeng tumayo. Dito nakakatayo ka. And then, air condition, CCTV, kompleto. So, may GPS. Kaya, yun lang yung natin. Hindi nawala yung Pinoy. No? Yung Pinoy tayo eh. So, pero, improve yung, yung system ng units. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang police report, mayo na ninbuhay ang biktimang si Fe Cabal, 56 anyos, residente kan Barangay Umbao Height, Bula, Camarines Sur, kan ini madiskubre mientras nayaon sa salog kan San Ramon sa nasabing banwaan, alagad inatong ini hasta sa parte kan San Jose Minalaba, Camarines Sur. Ang Rural Health Unit kan Bula, Camarines Sur ang nagkondusir sa buot nin autopsy hulita mayong Medical Health Officer ang Minalaba, Camarines Sur. Ang PNP ang padagos nag-iimbestigar sa naging kausa kan pagkagadan kan biktima. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang Samoyang official Facebook fan page GNN TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot at sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa Samoyang official YouTube channel, GNN TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asinini, ang GNN TV 48 Naga Newsbreak.
Dako sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.